Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te mahana ʻāpī nei, mai tā ʻoutou i ʻite ʻua tere mai ia te pū Centre Média Adventiste i ʻō nei i te pae tuhaʻa pae mā, nō te tahi ā faʻanahoraʻa tāviriraʻa i te tahi mau hōhoʻa i ʻō nei Tupuaʻi Ē nei, e haere atu ra e uiui i te tahi mau manaʻo i roto i te mau taʻata atoʻa e pārahi nei i Tupuaʻi Ē nei, hau atu ā te mau mero o te ʻĒtārētia. E i roto i terā faʻanahoraʻa, mai tei mātauhia i te mau poʻipoʻi atoʻa, e ravehia ia te tahi ā hora moʻa, tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e te ʻohipa e tupu i te poʻipoʻi nei. E muri aʻe i te reira, ʻua tere atu ia te CMA i roto i te tahi ā mau taeaʻe, mau tuahine, fārerei rātou i roto i te parau nō tā rātou faʻaʻapu. Mai teie tuahine, ʻoia hoʻi ia Esther Tetua. Teie tuahine nō te pae Tuamotu mai ʻoia, e ʻua faʻaea rā ʻōna i te tahi taʻata nō Tupuaʻi Ē nei, e tāna ʻohipa, maoti rā te ʻohipa rima ʻie. E muri mai tōna faʻaearaʻa mai teie tāne tāna, ʻua hō ia rāua i te parau nō te ʻohipa faʻaʻapu. E tā rāua i ʻohipa i te mahana, faʻaʻapu i te taro, faʻaʻapu i te meiʻa, e rave rahi atu ā te mau māʻa tā rāua i tanu mai. Terā ia e faʻaroʻo mai ia tātou i tōna mau manaʻo, ʻoia i te tuahine, ia Esther Tetua. E ʻia ora na, ʻo Esther Tetua tōʻu iʻoa, faʻaipoipohia Hauata. Nō ʻō nei hoʻi ʻoe i te fenua Tupuaʻi nei? ʻAita roa atu, nā Tuamotu roa mai vau e tāpae roa mai i Tupuaʻi nei. Mea nāhea ʻoe i tae mai i te fenua? Nā muri hoʻi i tōʻu taʻata. Taʻata Tupuaʻi teie? ʻAe, taʻata Tupuaʻi hoʻi ʻōna. E aha te roaraʻa matahiti teie nei tō ʻoe pārahiraʻa mai i Pīhaʻi Iho i te ʻoho? E 10 matahiti tō māua taeraʻa mai i Tupuaʻi nei. E terā hoʻi tō ʻōrua tōroʻa, ʻohipa faʻaʻapu? E, ʻohipa faʻaʻapu, e ʻohipa ravaʻai atoʻa. Mau taʻa ʻore rā tei roto atoʻa i te parau nō te ʻohipa rima ʻī? E, tei reira hoʻi. E aha tō ʻoe manaʻo i teie fenua, ʻaore rā te ʻohipa tā ʻōrua ora nei, mea ʻōhie? E ʻere roa atu mea ʻōhie, e au rā hoʻi ʻia faʻaitoito, e te ʻū nei te ora. Teie nei parau e Tupuaʻi e fenua faʻaʻapu hoʻi, te ʻū nei hoʻi te ora, nō te pae faʻaʻapu. Tē vai ra te tahi poroʻi nā ʻoe e faʻatae i te uʻi ʻāpī ānei i teie mahana e haere mai i roto i te ʻohipa faʻaʻapu, terā hoʻi rā mau feiā ʻāpī, ʻaita paʻi tā rātou ʻohipa? ʻAita atu hoʻi e parau e terā noa hoʻi manaʻo, pātia te rima roto te repo. E ʻa here tā ʻoutou ʻohipa, e ʻa ʻoaʻoa i te Fatu. E muri mai i teie mau uiuiraʻa, e fārerei atoʻa ʻōna i te ʻorometua Gilot, nō niʻa iho ia i te tumu parau Ma foi au travail. E teie nei, muri aʻe i teie fārereiraʻa ia Esther Tetua, ʻua haere atu mātou e fārerei i teie taeaʻe ia Francis Pouira, e paraparau mai ʻōna i te parau nō tōna riroraʻa mai ei mero ʻĒtārētia, nō te ʻĒtārētia ʻAtevenite Mahana Hitu. ʻO teie Pouira Francis, nō nei parau e pae matahiti māua te oraraʻa i ʻō nei Tupuaʻi nei, nō Papeʻete mai māua, ʻaita māua i Tahiti, mea tātara ia te atoʻa rāua, faʻaea māua i Maʻi Marama, bon. Tē faʻaʻite iho ra ʻoe i ʻaruʻa ra, pae matahiti ʻōrua tuiraʻa mai i ʻō nei, i te fenua Tupuaʻi nei. Teie nei, te tahi uiraʻa ia ʻoe pāpā, tē parau ra ʻoe mai Raʻiātea mai ʻoe i te haereraʻa mai, ʻua noho i Tahiti, ʻua rave te ʻohipa. Te reira, e muri aʻe i te reira raveraʻa ʻohipa, e aha te ʻohipa tā ʻoe i rave nei? E, ʻua ora noa vau e tāʻu mau ra tamariʻi i te hōʻē taiete. Nāʻu te taiete i faʻanaho. E muri iho, ʻua hiʻo vau ē, ʻaita paʻi e nehenehe faʻahou e faʻaea i te rātou iho, ia rātou te ʻohipa, e haere māua i rāpae, tere māua i rāpae, ʻimi faʻahou te tahi faʻanahoraʻa, e au nō te oraraʻa ʻutuāfare hoʻi. E pāpā, terā paʻi mau taime, nō roto mai ʻoe i te ʻĒtārētia Porotetani. Mai te mea rā, tē vai ra te tahi tāfifi tā ʻoe i hiʻo ē, mai te reira ʻaita ʻōrua i haere faʻahou i te ʻĒtārētia. E, ʻoia mau, nō roto māua te ʻĒtārētia Porotetani. E nehenehe parau ē, ʻaita tōʻu e tiʻaraʻa i roto, mea taʻata tiʻaturi rā vau i te Atua. I te reira, terā peu ʻāpī i faʻanahohia i te ʻĒtārētia, terā ʻohipa tāʻiri pohū ē, tāʻiri tō ʻere. E Tita, ʻaita paʻi tōʻu ʻāʻau i tuʻu atu faʻahou i terā oraraʻa tāʻu e haʻamori ra i tōʻu Atua. ʻUa pure māua i te Atua, ā? ʻOe paʻi te ʻĒtārētia, tā māua e nehenehe e haere, pātō ʻua ʻere māua i niʻa i terā mea, e taʻata tumu ā māua nō terā ʻĒtārētia Porotetani. Mea nāhea ia ʻoe, i riro mai ʻoe, rātou i te mau hei. Māuruuru roa. Mea te tupuraʻa te ʻohipa, mea nā niʻa ia te tahi hoa tōʻu, nehenehe parau e metua atoʻa, ia Jacques Tevira. Tevira hōʻē faʻaearaʻa metua nōna i mea ʻErima. ʻUa niniu ʻōna iāʻu, ā, Francis, nā roto iā ʻoe, haere mai ʻoe i ʻō nei, hiʻo tāʻu mau parau rāʻau, mea tātaro nō te mataʻi, ʻua tāua e fārerei. Nā ʻō te reira na, ok, haere atu iā ʻoe ra, e tāʻu parau nō niʻa i terā rāʻau. Ā, fānaʻo ia atu ra, tupu atu ra hoʻi te reira tāpūraʻa rāʻau. Tāpū atu ra hoʻi māua terā rahiraʻa rāʻau hoʻi e tae māua i te maha, te rāʻau e toe ra. Ā, i roto rā te reira taime māua, vau e tāpū e terā, te maha o te rāʻau. I heʻe te rāʻau i raro. I terā heʻeraʻa i raro, mea haere tōna terā pae Nahoata. Hau mea i nei tuaiwi ʻErima, ʻo Nahoata tō raro mai. Terā ia heʻeraʻa terā rāʻau e i ʻō i roto i nei te mauraʻa. Mea rahi hoʻi mau fifi i tupu i roto i nei, parari i te tahi ʻapaʻapa fare tōna, e mau parau hoʻi i niʻa i tōna mea terā patu tīmā tā rātou i muri. Ā, mea nā ʻō ia, normalement, e tuʻuhia vau i te mea, e horohia vau i te ture. E mea, tē vai atoʻa ra ʻo Jacques Matarua, tē haere mai parau, ia, il faut mea, parce que ʻaita i tano ra te ʻohipa i. ʻUa horo iā ʻoe. Il faut e horo iā ʻoe, ā. Ā, te reira nei, bon. ʻUa tano hoʻi e horo, mea ʻua hape vau. Ā, mea nā ʻō ia te feruriraʻa Denis, mea, ʻaita paʻi e haere ra i niʻa i tōʻu tiʻaraʻa, ā, mai te hōʻē taʻata ra, bon, ʻua oti e mea, ʻua faʻaea au nō ia Denis, ʻua purepure ana ʻaita, e fāriʻi hoʻi tāʻu. Haere atoʻa mai tāna vahine, tāʻu parau mātou paʻi, hiʻo mai paha rātou ia māua e tama tamahine. Tō rātou hiʻoraʻa. Ā, taui tō rātou rāua manaʻo ē, e te rāua mea. Nō mai, haere mai te farāni. Haere mai te mea, nō te tāviri, te ʻohipa hape tāʻu i raro. Ā, mai reira ia mātou tāʻu parau ra. Nā, mea nō te nei, nā ʻō, Francis. Ā, mea pau e, faʻaoti pauroa ʻoe terā mau ʻohipa tā ʻoe, terā mau hape pauroa. ʻAita e tuʻuhia i mea, ā? ʻAita ʻōna e horo faʻahou ia māua. Mea nā reira e roto ia te reira mea, ʻua hope mātou terā hōʻē hepetoma, e paraparau atu ra māua nō te parau mea ʻĒtārētia. Nā mea nō Denis iāʻu, ā, nō roto ʻōna te ʻĒtārētia a Trinité, e Saba, terā, nō te pureraʻa, nā tōna ia Denis e tō, mai te māua, ʻaita rā ʻo faʻahiti nō tō māua fifi i roto i terā tā māua i ora mai. Ā, ʻo Denis, ā, tē haere mai ʻōrua, mea ʻō. Terā ia māua, tae atu ai. I te ʻĒtārētia te, nehenehe ʻua parau ē, ʻaita, hōʻē taime ʻo rahi terā, tā te Atua e faʻataʻa nō māua i tō māua. Terā tīaʻi i te Atua haere māua e hia. ʻO te hia ʻĒtārētia māua e mau ai. Nō reira, terā. Mai terā ia tō ʻōrua riro mai e Mānahi. E, mai te reira mai, fārereiraʻa ʻoutou, ʻua papetitohia mai ʻōrua, hia ʻōrua te papetito? Papetitohia māua nā Morohi, i Fatauʻa, Fatauʻa māua papetito, terā e nā ʻere. Muri aʻe i te fārereiraʻa ia Francis Pouira, ʻua haere roa atu te CMA e fārerei atu ai te tahi tuahine nō te ʻĒtārētia, ʻoia hoʻi ia Francisca Tuhiti, ʻoia atoʻa e haʻapaʻo nei i te parau nō te pae nō te mau vahine i roto i te ʻĒtārētia, te parau atoʻa nō te pae o te pupu hīmene, e tae noa atu i te haʻapaʻo atoʻaraʻa i te tahi tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e tae noa atu i te mau tamariʻi. Nō reira, faʻaroʻo atoʻa mai ia tātou i tōna mau manaʻo. Māuruuru paʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Tō ʻoe tiʻaraʻa i roto i te ʻĒtārētia, te tiʻaraʻa faʻatere nō te pae nō te tuhaʻa o te vahine? ʻOia mau, e tōʻu tiʻaraʻa faʻatere nō te mau vahine i roto i te ʻĒtārētia, nehenehe e parau e tiʻaraʻa faufaʻa roa tō terā, mea e riro tō te reira e faʻaitoitoraʻa. Nō te mea tiʻaraʻa te mau vahine, te vahine o tō te ʻĒtārētia, ʻua riro paʻi te reira ei arataʻi, e faʻaitoito atoʻa ra i roto i tō ʻoe, te oraraʻa o te mau vahine. Nō te arataʻi atoʻa ra hoʻi ia te mau vahine, i te mau faʻanahoraʻa. ʻUa riro rā te tiʻaraʻa, e tiʻaraʻa ʻoaʻoa roa nāʻu te raveraʻa mai te tiʻaraʻa. Nehenehe paʻi ia tō mātou nei oraraʻa i ʻō nei, e ʻāparaparau mātou, rave mātou i te mau faʻanahoraʻa. Mea te huru i roto i te ʻĒtārētia, mea rahi te mau tuahine i roto i teie faʻanahoraʻa tā ʻoe e rave nei? Nā mua atu ʻoia, i teie rā taime, ʻua iti riʻi mai, teie rā, tē vai noa ia te mau tuahine i roto i te ʻĒtārētia. E tē vai noa atoʻa ra terā itoito tō ʻoe nō te raveraʻa i te tuhaʻa. ʻĒ, ʻaita e aha nō te mea e piʻiraʻa terā nā te Atua, e piʻiraʻa terā nā te Atua nō terā mau tuhaʻa, terā mau tuhaʻa ʻohipa nō te raveraʻa, e tāʻu e haʻamāuruuru ra. E aha tō ʻoe manaʻo i roto i te tahi tāviriraʻa hōhoʻa i ravehia i Ravea nei, nō ʻoe, nō tō ʻoe oraraʻa, e aha tō ʻoe manaʻo i roto i te tere tō te CMA? Nehenehe parau e, hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē roa paʻi te reira nō mātou ē. E mātou nō te ʻĒtārētia nei, ʻua riro atoʻa te reira teie faʻanahoraʻa, nehenehe atoʻa paʻi mātou faʻaʻite tō mātou mau manaʻo, tō mātou mau huru, te mea tā mātou e ora nei i Tupuaʻi nei. Tō mātou vahine, tō mātou tiʻaraʻa vahine tō te ʻĒtārētia. ʻUa ʻoaʻoa ānei ʻoe i te faʻanahoraʻa, teie tere tō te CMA i ʻō nei i ʻoutou i Tupuaʻi nei? ʻOia mau, tē vai nei terā ʻoaʻoa, nō te mea, ʻite atoʻahia e mātou ē, mau vahine paʻi ē, terā ē. E teie paʻi mau faʻanahoraʻa atoʻa e ravehia nei i ʻoutou i Tupuaʻi nei, nō teie taime mātāmua ʻoe e paraparau ai i mua i te tahi tāviri hōhoʻa? ʻOia nei, i te taime mātāmua e paraparau e mua paʻi e pā tāviri hōhoʻa, e ʻo tāʻu atoʻa e ʻoaʻoa atoʻa ra, e ʻite atoʻa mai paʻi ia tō te mau hoa nei, e ʻo tāʻu e hinaʻaro faʻatae atoʻa atu. Tāpaʻo aroha paʻi, te mau taʻata hoa o tāʻu i mātau. E mea ʻōhie nō ʻoe ʻia tāvirihia te tahi hōhoʻa i niʻa iho, mea ʻōhie nō ʻoe te atu i mua i te reira mau feiā tāviri hōhoʻa? ʻOia nei, nō te mea, iāʻu nei te ʻohipa paraparau ē, nō te mea hoʻi e mātau te ʻohipa paraparau, déjà roto te ʻĒtārētia, paraparau mua te taʻata, ʻaita paʻi te reira hōʻē fifi aʻe nōʻu ē, ia mātau te ʻohipa paraparau. E aha te tahi tuhaʻa, ʻo tō paʻi ia, ʻo ʻoe ei faʻatere nō te tuhaʻa o te mau vahine i te ʻĒtārētia, e aha te tahi mau tuhaʻa ʻohipa tā ʻoutou e rave nei i te ʻĒtārētia? Taʻa ʻē aʻe i tōʻu tiʻaraʻa mau vahine. Mea rahi te mau ʻohipa e tē vai nei terā tiʻaraʻa nō te mau tamariʻi, nō te parau nō te ea, mea faufaʻa roa tō te parau nō te ea. Tē vai ra te parau nō te feiā nō te ʻohipa hīmene, terā. Voilà. Te reira ïa te tahi mau tiʻaraʻa tā ʻoe e mau mai nei? E tae noa atu paʻi i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, te ʻohipa parau ʻevaneria, e ʻua riro paʻi ʻoe tauturu atu paʻi terā mau mea. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i te mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou i te... Tāʻu poroʻiraʻa, taʻata mātaʻitaʻi mai nei ia tāua, ʻoia hoʻi te faʻaitoitoraʻa te oraraʻa roto i te pae faʻaroʻo. E te reira paʻi te ora. Nō te mea te ora tā tātou e mau nei, nō ʻō mai tō tātou Atua ra. Tāʻu e hinaʻaro e faʻaitoito tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau feiā ʻāpī, te mau tamariʻi. Te oraraʻa, tō te oraraʻa faʻaroʻo, tō te oraraʻa pure. Noa atu ā tē vai ra te mau fifi tā tātou e fārerei nei. E hoa ia tātou ʻia faʻaea tāmau i pīhaʻi iho tō tātou Atua. Nā tō tātou Atua e tauturu ia tātou. Māuruuru maitaʻi, Francisca. Māuruuru. Terā ïa, muri aʻe teie fārereiraʻa ia Francisca Tuhiti, i teie pō mahana maha, ʻua haere atoʻa atu māua tō ʻorometua i roto i te tahi mau taeaʻe, mau tuahine, ʻo tē haʻaputuputu ra i roto i te tahi ʻutuāfare, nō te tahi haʻamoriraʻa, e ʻua ravehia mai te parau faʻaitoitoraʻa e tō tātou ʻorometua Gilot, i niʻa iho hoʻi i te parau nō te faʻaineineraʻa, nō te hoʻiraʻa mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Terā ïa te mau ʻohipa i tupu nō te taʻatoʻaraʻa o teie mahana i rāterehia mai e te CMA, e faʻahaʻamanaʻonaʻoraʻa teie ia tātou, ananahi ïa mahana 5 i te hora 5 i te ahiahi, haʻamata atoʻa ïa te parau nō teie hīmene ʻārueraʻa i te Atua, ʻoia hoʻi te parau nō te taparaʻa mahana. E haʻamata te reira i te hora 5, e tae roa atu i te hora 6 i te ahiahi. E tāvirihia te reira mau hōhoʻa, e ʻimi atoʻahia te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe ʻia tuʻuhia atu te reira faʻanahoraʻa i niʻa iho i te tahua natirara. Terā ia te tahi mau faʻanahoraʻa e tupu ananahi, nō reira, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i te taime, ananahi, fārerei faʻahou ā tātou. E haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Māuruuru.